Kier pidi ayudo di gobierno pasobra ultimamente nos tin un fenomeno nobo cu ta fruteria pirata. Nan ta hende cu nan ta bay yena nan auto cu fruta, berdura, nan ta para na tur skina na Aruba, nan ta bende fruta y berdura barata. Y nos como comerciante nos tin hopi gasto. Nos ta huur un local, nos ta paga awa, coriente, trahadornan, belasting, tur fin di luna nos tin hopi gasto. Nan no ta paga nada. Nan ta bende, yena nan saco y nan ta bay. Nan ta traha un par di dia y ya cla. Y nos como comerciante nos ta keda perhudica. M'a busca informacion, nan a bisami cu esey ta algo ilegal, esey nan ta manera taxi pirata, nan ta fruteria pirata. Y mayoria di hende nan ta ilegal. Nan no tin papel na Aruba, nan ta haciendo trabou. Mi por bisa manera 70, 80% di nos trabou. Anto, corda cu fruta y berdura e ta daña lihe. Ora nan ta bin cu den container, den container frio, bo mester bende bo carga lihe. Ora bo no ta bende, bo ta benta nan pafo, dor cu bo no por bende. Anto cos a bira hopi keto. Mi ta papiando den nomber di tur frutero. No ta ami so. No ta comerciante chikito, no ta un fruteria. No ta bende fruta so. Otro supermercado nan por draai cu otro cos, otro producto nan. Nos no por draai cu otro producto nan. Pasobra nos mester bende fruta, berdura. Tur dia nos ta papia mescos, mescos. Nos ta yama nan, nan ta yama nos, nan ta bisa nos, kico nos por hasi. Mi kier pa controla, pa polis controla, patruya nan. Mi ta topa tur dia cu tres, cuatro auto na caminda. Si polis ta topa tambe, mester para nan, para puntra. Boso tin camera comercio, boso tin mag di hasi esey. Anto ora bo ta duna nan un boet, nan no por hasi mas. Bay hasi mescos. Mi ta bay yena mi auto sali bende. Anto mi ta cera porta di mi negoshi. Nos ta invirtiendo na Aruba y placa ta keda na Aruba. Mayoria di nan no ta inverti nada na Aruba. Hopi aña nos tin fruteria na Aruba, pero ultimamente mi ta wak esey. E problema ora container ta bin di Colombia, nan no ta controla. Cualkier persona por trece un container di Colombia. Tin un tereno, e ta para container di cualkier tereno. E ta habri container, tur hende por drenta carga. Ora ta Venezuela, ora ta drenta barco di Venezuela, barco ta yega Barcadera. Na Barcadera bo no tin mag drenta asina, bo mester saca hopi papel, stickers pa bo auto, pas pa por drenta, pa bo por drenta. No cualkier persona por drenta na Barcadera, pero awor aki cu container cu nan ta bin, cualkier tereno bo por para bo e container, hende nan ta habri container, hende nan ta drenta, yena nan auto, bay. No tin nada di control tampoco riba e container. Kier pidi ayudo di gobierno, mi kier pidi ayudo di pueblo, mi kier bisa nan. Si nos ta apoya un pa otro, un cu otro tambe, nos por. Pasobra, ami si mi ta bay apoya un hende cu ta bende ilegal, saca placa pafo, inverti un negoshi pafo di Aruba, mi ta yudando pa economia crece pafo di Aruba. Pero ora mi ta yuda mi pais aki, yuda Aruba, pa haci un trabou na Aruba, inverti na Aruba, mi ta yudando economia di Aruba. Mi kier pa polis, gobierno, yuda nos pa para e auto nan cu nan ta bendiendo ilegal. Duna nan un boet, haci algo, proteha nos negoshi pa nos por sigui, pasobra si ami por sigui, otro tienda nan por sigui. Si ami por sigui, mi tin placa, mi ta sali, come, bisti na Aruba, haci tur cos na Aruba. Pero nan no ta haci nada na Aruba. Nan ta sacando placa pafo. Nos tin fe cu nan ta bay haci algo, nan ta bay, si no, si nos ta pensando yega pa minister, papia cune, nos kier haci algo, nos kier sigui trahando.